Salli zsamme, hier Gamer reden und fuck. Salli zsamme, hier Gamer reden und fuck. Salli zsamme. Jetzt läutet die Glocke. Salli zsamme, hier Gamer reden. Ich ha, ach fuck. Sag doch, kannst du ja so, ja, willkommen zu meinem ersten Video oder so. Nein, mein erstes Video. Sag willkommen zu einem neuen Video. Salli zusammen, ich bin Gamer reden. Es ist ein Gacho. Es geht schon! Ein Gacho. Was machen da die kleinen Kinder da? Formungssimulator. Woo! Mann! Ja. Ich meine, ist schon ein heißer Typ, hä? Liebe SBB, ich möchte mich gerne zur Stelle als SBB-Chef bewerben. Wie schon bereits erwähnt, haben wir Coronavirus. Hier in der Schweiz. Coronavirus. Wie schafft man das? Ja! Je suis stress et baguette, baguette. So eine schöne Dönerbox. Die beste Game Show der ganzen Schweiz, vom ganzen Wallis, vom ganzen Quarantäneland. Falsch. Ah. Mach's nicht, mach's nicht, mach's nicht. Herrlich wie's. Mit die Hubschrauber oder Flugzeug fliegen blind? Nein, nein, nein! Nein, nein! Nein! Was ist die Hauptstadt von dieser Flagge? Stopp. Was stopp? Du hast Rom. Ich hab irgendetwas. Ich hab. Das sieht doch. So, ja, Alter, ich weiß nicht, was reden. Ist denn der Üff noch? Fuck. Das ist so mühsam. Einmal im Jahr ist die große bunte Zeit, sogar für den Klatsch sind die Schöne stets bereit. Sag mal, warum ist Brick scheiße? Also Gott. Brick ist nicht scheiße. Brick ist da. Mit dem Dani und mit dem Freddy. Hallo. Dani. Wir sind jetzt eine Gruppe. Gehen wir reden ist jetzt eine Gruppe und nicht mehr eine Person. Warum ist das Oberwallis besser als das Unterwallis? Das ist einfach so. Ich bin Hans Rüde und. Hab mal Tüte. Herr Schmidt. Was ist? Das müssten wir erklären. Verfluchter Center. Ja, das hören. Nice. Was ist denn? Dann kannst du die auch. Was machen wir jetzt gerade? Wir Walliser dürfen nichts sagen. Psst. Oh nein. Dann haben sie angefangen mit Radin. Pedro massiert. Was? Da bin ich so gespannt, ey. Yeah. Ja, gleich, wir gehen jetzt in eine Mag, weil Mag ist schön. Da sieht man es, ist gegangen. Alter, ich habe gerade einen Spinner gesehen. Bah, das ist ihre Grüße. What the fuck? Bah! Ah, Dings, Battlefield. Ja. Battlefield 2041. Genau. Ich kann Rollertour sagen, keine Ahnung wieso, aber Scootertour. Rudi, ich muss los, wenn die Roller wieder schreien. Das stirbt man irgendwie. Nein, von der gesagt, bitte klick drauf, aber ich vergessen, den Kochen drauf zu drücken. Ich liebe Fleisch. Ich hätte die Pasta schon ins Wasser getan, das Wasser ist nicht warm. La prochaine question est en français parce que il dit dans la question que il doit répondre en français. Bah, on va faire comme ça maintenant, mais je suis désolé de toute de ma classe qui regarde cette vidéo-là, si l'on regarde. Mais oui, désolé. La question est, vous vous connaissez d'où? Et bah, je connais Pedro déjà dans le cycle, mais il est comment dire, une année derrière moi. Et après, quand je fais l'école d'art dans Zoug, et après je retourne ici, nous sommes dans la même classe dans le SEG. Et après, on connaît comme ça aussi la même truc presque avec Daniel. Et je connais lui pendant cette année-là dans le classe, pendant cette première année dans le SEG. Mais enfin, on ne parle pas beaucoup, mais le rigolo est être on faire la connaissance plus dans la fin de l'année. Je sais pas quand il est l'explication un petit peu plus longue ou pas du tout, mais je laisse comme ça maintenant. Ciao zusammen. Sonntag krieg ich nicht. Ciao zusammen. Sonntag. Peace out, peace out, peace out.